Khristu sungah kong it thuzu nu le pa le naute, tuni October kha ni 7 ni pen pawlpi in ah Our Lady of Holy Rosary ci-in ah khit thungetna Kumpinu pawi in ah hong bawlsa hi. Hih pawi pen ei Khristian te adingin ah a thupi mahmah le a ciaptehhuai a phawkhuai mahmah khat in ah i pawlpi in ah hih October kha pen khikhin kha in ah hong ciaptehsa hi. Bang hang hiam cih leh hih pen tamai sungah a minthang mahmah Lepanto taihpuai ci-in ah Khristian le Muslim te kidona panin ah gualzawhna, khikhinna hangin ah gualzawhna ngahna ciaptehna hi in ah, hih AD 1571 kum in ah Pope Pius a ngana in ah hong ciaptehsak ahi hi. Hih khit thungetna i cih pen Setong Yasu lam khawng panin ah a kipan Mi Siangtho Dominic tungah Tonu a kilah khit ciangin ah tua khit thungetna pen hong kipan toto in ah, ahi zongin ah nakpi takin ah kitamzat nai lo hi. Ahi zongin ah hih a le khit cini Seli Yasu, Senga Yasu lam panin ah gam khat le gam khat kidona, hih banah emperor mun khat mun kilakna hong tam in ah, tua panin ah gal kidona hong tam tak ciangin ah Pope in ah hih tua hun laitaka a minthang ahi Ottoman Emperor cih pen Turkey gam panin ah Muslim te hi in ah, amah in ah hong minthang mahmah in ah gam kek in ah hong om a, Khristian ten bawlsiatna thuak tak ciangin ah Pope hih Pius a ngana in ah AD 1568 kum ciangin ah amah i Pope min tawh leitung bup ah khikhin ding, crusade bawl ding, galdo ding ci-in ah aman hong hanciam in ah, tua Khristian te bawlsiatnate a do dingin ah hong kipan a, khit thungetna tawh hong kipan hi. Tua ahih manin amah in ah leitung bup ah khikhin ding, khit thungetna tawh galdo ding ci-in ah aman hong kipan khia in ah, tua mun ah leitung bup ah khit thungetna nget dingin ah le crusade bawl dingin ah hong hanciam in ah hong tangko khia hi. Tua panin ah amah in ah Holy League ci-in ah hih galkap pawlkhat tembaw ta ci-in ah tua banah hong phuan in ah, tua panin ah khikhinna tawh, thungetna tawh, crusade bawlna tawh galdo ding hong kipan hi. Tua hong kipan tak ciangin ah tua kigingkhol in ah hih Ottoman Emperor cih pen in ah Turkey gam, Europe nisuahna lam panin ah hong kipan in ah, Mediterranean tuipi zui in ah amau tua banah gam kek in ah hong pai in ah, Khristian ten bawlsiatna thuak in ah tua banah hong pai in ah, hong pai tak ciangin ah hih Lepanto ah cini hih teng pen Spain gam hi in ah, tua mun ah Pope in ah Italy gam panin ah tua banah ama galkapte tawh tua ban pai in ah tembaw tawh gal kidona hong nei hi. Tua Khristian ten ah thu ngenngen in ah tua banah gal kidona hih Europe a dingin ah zong gal kidona khempeuh lak pan a minthang pen hong hi in ah, tua mun ah khit thungetna hang tawh gal zo hi ci-in ah ciamteh in ah, hih Pope Pius a ngana in ah tua galzawh ni AD 1571 kum October kha ni 7 ni pen Our Lady of Victory ci-in ah khit thungetna tawh gualzawhna ni ci-in ah ciamteh in ah, tua kum sim kum sim in ah, tua ni sim in ah hih pawi hong bawlsak hi. Tua in ah ei Khristian te adingin ah i ciapteh dingin ah bawlsiatna i cih pen Lai Siangtho lui hun zongah Israel mite in ah Kanaan gam a tun nadingin ah haksatna tampi thuak in ah a na tun mah bangin, ei Topa Jesu hun zong ciangin ah bawlsiatna tampi kithuak in ah, Roma galkapte in ah bawlsiatna thuak in, i Khristian masate in ah Nero kumpipa pan a kipan in ah amaute in ah Khristian te na bawlsiat thahna tampi na thuak hi. Tua bangin ah i Pope te in zong thahna banban na thuak in ah, ahi zongin ah hih Pope Pius a ngana panin ah hih Muslim te tawh kidona panin khit thungetna hang tawh gualzawhna ngah ahih manin ah khit thungetna i thupitna pen hih panin ah mi tampi takin ah hong thei semsem in ah leitung bup ah hong kizel semsem a, tua khit ciangin ah hih khit thungetna pawi bawl ding pen leitung bup ah hong kihanciam in ah thunget hong kihanciam semsem hi cih phawk ni. Tua in ah hih pen ei Khristian te le Muslim te i kidona hi in ah, tua mun ah hih thungetna hang tawh Lepanto taihpuai cih pen ei a dingin ah a minthang mahmah le ei Khristian te adingin ah khit thungetna i gualzawhna hi ci a ki-angtanna pi ahi hi. Ahi zongin ah tuni dongin ah zong hih Turkey gam bang hi leh Muslim pen 99%, 99% bang pen amau hi lai in ah, ahi zongin ah hih Rome lam, Italy lam ci ni, Western Europe lam khempeuh pen Christian hi in ah, tua mah panin ah hih bangin ah thuzui mi a omna ci ni, tua ei kiangah tatna peuh ei kiang dong hong tun zawhna hih khithungetna hang tawh galzawhna hang hi ci-in ah eite in phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah i thungetnate eite in hanciam semsem ding. Tonu Bella thungetna in ah thupi hi cih phawk in ah hih pawi i bawlnate hanciam ni. Tua khit ciang ah hih pawi pen AD 1571 kum panin ah Our Lady of Victory ci-in ah Pope in a na ciapteh sa pen hih gal kidona min pua ahih manin ah victory galzawhna cih sangin ah Our Lady of Holy Rosary, khithungetna kumpinu ci-in ah ciamteh ni ci-in ah Pope Leo a 13na in ah AD 1573 panin ah Our Lady of Holy Rosary pawi ci-in ah, eite in ah khithungetna kumpinu pawi in ah hong ciaptehsak hi. Tua in ah tuni in ah eite in ah khithungetna hanciam lehang Tonu in ah gualzawhna hong pia hi cih phawk in ah i khithungetnate hanciam ni. Tua bek tham lo in hih thungetna i hanciamna, i khithungetna, i khikhinna, i kammalte mahmah en lehang Lai Siangtho a lo ihi hi. Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 28na sungah Ave Maria hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, na sungah om naungek zaw siangtho pen Topa Jesu hi ci-in ah hih i khithungetna i kammal pen Lai Siangtho a simsim ihi hi. Tua khit teh i getkikna ah Siangtho Maria Pasian nu aw, tu-a kipan ka sih hun dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak tan ci-in ah Tonu kiangah thu hong ngetsak in a ci ihi hi. Bang hangin ah Tonu in thu hong ngetsak leh ngah phadiak a hiam cih leh, amah in ah mawhna nei lo ahih manin ah Lai Siangtho sungah mawhcilna nei lote i, mawhna nei lote thungetna pen Pasian in sang hi ci-in ah i thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah Tonu Bella in ah thu i nget phadiak ding le hih October kha buppi in ah Khristiante i gualzawhna ni ahih manin ah khithungetna kha ci-in ah kiciamteh in ah tu kha in a diakdiak in ah khi tampi khin ding, Tonu Bella thu i nget zawh nangin ah hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin ah biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.